Awe nos hasi entrega di e jaarrekening 2022 di Pais Aruba na Algemene Rekenkamer. Ta un, ya, hopi aña tabatin retraso den e proceso aki y Gobierno di Aruba a compromete su mes pa trece e jaarrekeningnan up to date. Algun siman pasa mi hasi entrega di jaarrekening 2021. Awe nos a entrega jaarrekening 2022 na Algemene Rekenkamer pa asina por cumpli cu e procesonan legal y obligacionnan cu tin den ley di contabilidad. E ta un responsabilidad di nos como gobierno pa percura cu nos tambe ta cumpli cu tur e obligacionnan cu tin riba e aparato publico, riba gobernantenan y percura pa tin maneho financiero responsabel y transparente caminda cu tur hende por controla y y cu gobierno ta accountable y responsabel pa cumpli cu e procesonan y pa e motibo ey mi ta contento cu awe por haci entrega di jaarrekening 2022 manera cu ley ta prescribi. Mi ta gradici den e caso aki Departamento di Finanzas di Pais Aruba, su director señor Werleman, full su equipo, tambe CED cu a haci e aansluiting pa awe por a haci entrega di e jaarrekening 2022 y mi ta desea Algemene Rekenkamer hopi exito y sabiduria den e trabou importante cu nan ta bay eherce na e momento aki. E proceso aki lo culmina cu un proceso tambe den sala di Parlamento pa determiná e saldo. Esei lo bin una bes ku e rapòrt keda kla i Parlamento haya oportunidat pa hasi su preguntanan. Asina ki Kabinete avp Futuro ta kumpli ku e kompromiso pa perkurá pa tin finansas públiko responsabel, kumpliendo ku tur e rekisitonan ku lei públiko ta preskribí pa pais Aruba.